Kanyang laki din! Ay, wag gayam. Inton umay Sabado ti aldaw ti panagdadalos iti kalsada, bakit? Nagpay sa lakay. Sino nga iti mapan kadata? Ay, si Kaa. Ang no, mayat to na ito si Kikaon, Saktaon. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan kadata. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalaing na agririn mo kwa. Noon nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay naapaw. Nay, adda kayo pa ilang dito isang wanan ti balayaw. Kagawad. Ha? Nagmayat pa ilang, di pa nagkapkapi ay. Kawan? Kung naman no itangal daw ti panagdalos tayo iti kalsada. Kagawad. Kawan pun siya. Itangal daw. Umuna kay latan iti pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan ti panagkapik. Sige nga raw, kagawad. Sumaruno kayaw. Wan pun siya. Di kay madanagan. Umayak nga umay. Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape pay laang ije balayda. Waing, kuna laki din no iso ti mangidaulo kada tayaw. Sa magayam. At dapay lang ijay mo, nagmati di 4 na tiyaw. Nagmati igupan na iti kapay. Una yan ni kagawad. Baring ano po nung umainton maramdaman. Patsyo mo dayjay. Mamati aktulangan no addan asim mangpot. Ngam no kastalaang asao-sao. Ultimo. Wang nga raw. No apay makas yan ni kagawad. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayaw. Imbis nga iso kumati mangidaulo. Samay. Kagawad nga raw di dunya. Sikam. Day. Apa yan? Anyat orasan ngam awan pay lang ni kagawad nita. Wang nga raw nana. Naku nana itaya sumaranaw. Nga mawamut tayo. Hay, awan, agdalos tayo latan Saan tayon anam namaan nga umay dayjay? Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay nauna yan. Kanayon met. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod Anya ngay ngarod kat kagawad. Baybay antayon Ay sana mabalin San aga po ta kagawad kat kas giant teraramiden na. Pagsasawak dayjay kung aktuma. Uray pa'y kagawad, uno presidente. Pagsasawak nagsasadot damat ngamin. Kitain nyo. Nalpasan ti panagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asim mangpet. Hay, wan ngarod. No anya ayat ti nakakumikuman namanen. Ay, masabat ko la dayjay. Baybay amon bakla. Saan na bale? Nalpas mutin ti panagdalos tayo. Well, nga may di naman alawas. Iso, tinag ko na nga iso ti mangidaulo kada tayo. Ngam iso ti awan. Ay nabay amon. Amangan no agsin nung bat kayo pa'y. Gapulaang iti saan na ayo umay. Ya, saan nga may ni kagawad ni tapakay? Saan nga road lakay? Urayan milakit dain. Ngam saan mat nga imay? Ay, adda siguro na panan na Awan! Tanalabsan ni Punsyo itay bigat. Anagmayat ka na ti panagkapi na isangwanan ti balayda. Kan imbaga na ka na sumarunaw. Ngam awan mag. Ibaga na nga iso ti mangidaulo ang isumat ti awan. Wan nga raw lakay. Ay na, nukas jay na kanayaon. Saan kun ngay butos inton umay apa nagpipilay. Ay uray siya. Anayamot kas dya kagawan. Agsadot-sadot. Ang amdo na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan.
ka nasabat kayo, kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idinagdalos kami ijay kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha. Imbaga kinipunsyo asumaruno ngamjak matan nakaumay. Ha? Idinalpasak nagkape. Nay, naiturog kumatan. Anya? Makapatuglap mat gayam jay kape akinapek. Isu asaan ako na nakaumay. Sana bale? Umayak to, inton sumarunong agdalos tayaw. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, apayan nakastati bagbagam doon na. Mabuisitak nga rod. Agasam, kunananay. Isu kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo. Gapo ta nakatuglap kanu kalpasan ti panagkape na. Anya? Kasta timbaga naking ka. Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Ay, makadadaol iti aldaw. Ay, nyamot hindi kagawat. Samot nga no tiras rason na tiyaw. Un nga rod, nga mala para makita inton umay apa nagbubutos. Nupilyan pa'y laang dagiti tattao ngay butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may makaturturuak intong pa nagbubutos. Oh. Una, tapno maamiris na dayjay ngay bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kin ni Duna. Weng kanaw nana, nakaturog kanaw, kalpasan ti pa nagkapi na. Iso asaanin na nakaumay ginagdalosan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Anya matang di kasjay apa nagras-rason na. Weng nga raw. Paslamot din ubing ni Duna kasarsarita na. Takas jay timbaga na. Hirwam na ati kasjay nga ugali na. Kita no dapay mayat amang ibutos ken kuana. Inton umay apa nagpipilay. Ay, no siyak nana. Talaga saan ko nga ibutos ni kagawad nina. Saan mo anasaya? Ati ugali na. Ay, tiawanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, tamakatugtoglap, una yan. Wan, day tatimbaga na kanyak idinaminsan anasabat ko. Awan sir, bina akagawan. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin ti panagpipili. Oray siya, jak kayatin nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kung tulang dayjay. Talaga ang makangag kanya. Gayam manin maangay a clean up drive inton umay alawas. Wen ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patag apagnak ijay nga aldaw. Kasta ya, uray siya. Sana mamapan. Bareng no makapandana na isingken bakla, tapno addamot kadwada nga agdalos. Mapangkanukin ni kagawad. Nasaya at nukas na. Mapan tamo na nga umadanin ti panagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Kaway. Uri asino politician Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya. Sanan. Ay, uray siya. Saan ko talaga nga ibutos? Uri agan anaw, pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawad. Da kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha? Wow, nana. Makitak nga men, kat ano ti agkaiwara a basura. Isu nagalak mo tan iti sako. Sako, ti agpidaw. Ay na, itaman pa'y ngar-aramidam day ta kagawad. Gapo ka day ta umadanin ti panagpipilay. Ha? Saan mat, nana? Sigod mo't ngar-aramidak day taw sana ya. Anya sigod ngay bagbagamot kagawad. Ay na, uray agan ano kay ta.
Sanda ka akayat ngay butos. Mawatam. Ha? Ay, ni nanamat. Agpidpido taklang ngarudan iti basura dito sangwanan ti balayaw. Ngam kastapay lang ti ibagayaw. Iday sa nakastatar aramidam. No panagdadalaws, ibagam asaan ka nakaumay, gaputa nakatuglap ka. Sa ita, ultimo mutan dito'y arubayan may. O may kakitday, nagpidot iti basura. Kanya lakitday. Ay na, agin sisingpit man ni kagawan. Kaputa umadaning ti panagbubutaos. Wan nga roda, saan namot asigod nga aramiden ti kasjay. Uraga na naw, diyak kaya nga ibutaos. Ay uray siya, diyak kayatin nga ibutos ni Nita. Sa laagin gagagat ita, nga miday, sadot namin nasagaw. Ay unayan na diya kagawad. Ay, uray pa'y umay diti unag ti balay nga agdalaos. Jaklat tayo butaos. Napan ni kagawad nita ijay sangwanan ti balayo kunang bakla. Wen, imay nga da imot na asa ko. Agpidpidot iti basura. Itaman pa'y ngar aramiden na dayta. Agpakpakitang gilas Ta umadanin ti panagpipili. Ay na uray agan jak kayatin nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At dayamot kagawad asaan ang makatrabaho, gapulaang ta nakatuglap. Naimbag ta saan nga imay dito'y balay. Ay, urayam ang mga nuumay inton bigat. Ni, da kayo gayam kagawad, at damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na, umayak ko magtabas dito'y sangwanan ti balayaw. Nasamak ngamin ka. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan kat. Ay nakagawad, agbambanog ka laang. Bayamon nga uray na samak. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadanin ti eleksyon. Agin gagagat kay manan ako na. Nagsakit matanday ta pa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya? Apay, namnamaan nyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibutos? Aniya? Wan punsyaw, dalusak kumaday to'y sango ti balay yukat. Amok ngamin amakumikom kayo. Isuasaan nyo ang masango at dalusan. Apaw! Nagana sa inyo. Ang lalaki day. Naimbag man tasang kayo nga agtuglag. Ha? Araramidan nyo lang day ta. Tati kaya iyaw. Kaibotos da kayo manay. Nagiti bumarangay. Ngam nagbigdot kayaw. Aniya? No ti pa nagkunayaw. Maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigdot kayaw. Kagawad. Sakay mo na singpo. Ita pa nagbubuotos. Intong malpas iti eleksyon, agtugtuglop kayo manay. Ay ure awam Aniya? Wine, awan serbileta kinagagayaw. Tadala ang magkimpo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayaw ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay.